Шупашкарта шахмат вӑййине халалланӑ уяв иртрӗ. Вунтӑваттӑмӗш садике тӑватӑ вӗренӳ учрежденийӗнчен ӑс-тӑна аталантаракан ачасем пуҫтарӑнчӗҫ. Уява хутшӑнакансем хӑйсене юмах тӗнчинче туйса курчӗҫ. Авалхи балри пек капӑр тӑхӑннӑ хӗрачасемпе арҫын ачасене корольпе королева кӗтсе илчӗҫ. Хӑнасем 143-мӗш, 110-мӗш тата 45-мӗш ача сачӗсенчен ҫитрӗҫ. Ҫак куна ачасемпе воспитательсем хавхаланса кӗтнӗ. Юрӑ-ташӑ вӗреннӗ пӳлӗме тӗрлӗ кӳлепесемпе капӑрлатнӑ. Уява чи пултаруллисем хутшӑннӑ. Вӗсем шашка-шахмат енӗпе хулари тӗрлӗ турнир ҫӗнтерӳҫисем. Ҫак шухӑш ӗнтӗ вӑл пирӗн ашшӗ-амӑшсен кӑмӑлӗпелен, ачасен кӑсӑкне пӗлсе ҫавна курсан эпир тӑвас терӗмӗр. Паян кунта ытларах ҫак вӑййа юратакансем пухӑннӑ. Ашшӗ-амӑшсем, ачасем паян питӗ выляҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Хӑйсем, хӑйсем ӗнтӗ костюмсем ҫӗлерӗҫ турӗҫ ҫак празднике хитре тӑвас тесе. Ачасен кӑмӑлне юмахри сӑнарсем ҫӗклерӗҫ. Уява уҫнӑ хыҫҫӑн пӗчӗк гроссмейстерсем хӑйсен ӑсталӑхне турнирта тӗрӗслерӗҫ. Вунтӑваттӑмӗш ача садӗнче нумайӑшӗ шашка-шахматпа кӑсӑкланаҫҫӗ. Малтанласа группӑна илсе килнӗ шашка вӑййине. Ачасем интересленсе кайрӗҫ, ыйтаҫҫӗ, мӗнле фигурӑсем, кусем мӗне пӗлтереҫҫӗ, шурӑ мӗне пӗлтерет, хура мӗне пӗлтерет. Вӗсене вӑйӑ правилисене вӗрентрӗм. Ҫавӑнтанпа вара группӑра пӗр-пӗрин хушшинче выляма пуҫларӗҫ. Паян ҫӗнӗ тапхӑр. Хамӑр ачасем хушшинче кӑна мар, ытти ача садикӗсем чӗнсе илтӗмӗр те вӗсемпе уже выляма пуҫларӑмӑр. Шашкӑлла е шахматла выляни питӗ усӑллӑ. Вӑйӑ ӑс-тӑна аталантарать, тавҫӑруллӑрах пулма пулӑшать. Чи пӗлтерӗшли нумай хатӗр туянса тӑккаланмалла та мар. Вӗренме те ҫӑмӑл, кӑмӑл ҫеҫ пултӑр. Турнирта выляса яракансем пулмарӗҫ, пурне те асӑнмалӑх парнесем, медальсем парса хавхалантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Никита Углев.